efiafi fakakoloa ki heʻetau moʻui ʻe fāmili lahi ʻi he ʻEiki. ʻOku ou tui ko e ʻaho ni siʻi lahi e ngaahi kakai ʻoku nau mohe pē ʻo mohe ai pē. Pea e kakai ʻoku hoko e ngaahi fakatamaki kiate kinautolu. ʻOku ʻi ai e ngaahi fāmili ʻoku nau fou mai ha mamahi, ha faingataʻa ʻi he ʻaho ko eni. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi he efiafi ko eni, ʻoku tau fehaʻaki, ʻoku tau maʻu ʻa e moʻui lelei. Ko ia ʻe kāinga, ʻi he efiafi ko eni ʻoku fiemaʻu pē ke tau fakahoungaʻi ʻa e ʻofa ʻa e ʻEiki ʻoku ne fai ki heʻetau moʻui. Talamai he folofola ke tau fiefia, fiefia maʻu pē ʻi he ʻEiki. ʻĒmeni. Talamai ke tau lotu taʻetuku. Talamai ke tau fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē. Haleluia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻI he efiafi ko eni ʻoku ʻi ai ʻetau ʻaʻahi. Pea ʻoku ou tuʻu ʻi homou lotolotonga kāinga, fakafofongaʻi atu e tangataʻeiki faifekau, Sione Tuʻavao Maʻake, pehē kia Soana Maʻake ʻi he efiafi ko eni, ko e pani eni ʻa e ʻOtua ki he faiʻanga lotu, ko e fale ʻo e Tamai, the Father's House. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi hono talitali ʻa kimoutolu ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. ʻOku ʻi heni mo kitautolu ʻa e kau ʻaʻahi. Pea ʻoku te ui atu honau hingoa ko Fatai Pōmana, ko Fīnau, ko ʻAiline Pipiki, ko Alice Fangupō, ko Taiana Tupou, ko Luse Fangupō mo Vakateu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻE kau ʻaʻahi ʻi he efiafi ko eni ʻoku mau talitali lelei ʻa kimoutolu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Talamai he folofola ko e fale māʻolunga mo mālohi ʻa e huafa ʻo Sihova, ʻoku hola ki ai e māʻoniʻoni ʻo ne moʻui ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ko e huafa fai fakamoʻui, ko e huafa ia ʻoku tau ui ki ai ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, pea ʻoku ne talia ʻa kitautolu. Pea ʻi he hoko atu ʻoku hoko atu ki he konga mahuʻinga ʻi he moʻui ʻa e Kalisitiane, ʻoku fakahaaʻi ai ʻetau ʻofa ki he ʻOtua ʻa e foaki. Pea ʻoku ʻikai ko ha meʻa eni ia ke ke ilifia ai, pe ko ha meʻa eni ke ʻoua te ke toe haʻu ai ki he lotu. Talamai he folofola ia, haʻu koe, haʻu mo ho mafasia, ʻave ki he ʻOtua. Pea ko e talamai ʻi he efiafi ko eni, fai ho lelei taha ʻi he foaki. He ko e konga ia naʻe hanga he ʻOtua ia ʻo foaki hono lelei taha. Naʻa ne foaki pē hono ʻAlo, naʻe tokotaha pē hono ʻAlo. Naʻa ne hanga ʻo foaki ia koeʻuhi pē ko koe mo au. Efiafi ko eni, ko e hā e meʻa ʻoku ke maʻu ke ke foaki, fakahaaʻi ʻaki pē ʻa e foaki fiefia. Haleluia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ʻoku ou kole atu ki he ongo ʻasa, kia Tesimoni mo Lātū Saafi, ke mo angalelei, ke mo ʻunuʻunu mai ke tānaki ʻetau meʻaʻofa ʻi he efiafi ko eni. Pehē foki ʻetau ngaahi vahe 10. ʻOtua, mau toe hanga fiefia hake kiate koe ʻi he efiafi ko eni, mau fakafetaʻi, mau fakamālō, ko e kelesi mo e meesi ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ka naʻe taʻeʻoua ʻa e ʻAfiona, ʻoku ʻikai ʻiloʻi pe ko fē feituʻu ʻe ʻi ai ʻemau moʻui he efiafi ko eni. Ka ʻoku ke toe hanga ʻo ʻomi ʻa kimautolu, ʻOtua, ki ho Saione ke fai ai homau akonekina mei ho folofola, ʻe Tamai. Mau lotu kiate koe, ʻOtua, ke ke fai tāpuekina e nima kotoa pē naʻe fai ai e foaki, ʻe ʻOtua. ʻEiki, ko e hā ha meʻa te mau fou atu ai, ʻOtua, ʻa e hiva, ʻa e fakafetaʻi, ʻa e tokotaha te ne tuʻutuʻuni ho folofola, ʻe ʻOtua, mau loto fakatapui kotoa pē ia, ʻe ʻOtua, maʻa e ʻAfiona. ʻEiki, tuku ke mau ʻunuʻunu mai mo e ʻamanaki lelei, mo e loto ʻoku hangamālie, ʻOtua, ke akoʻi ʻa kimautolu, ke valokiʻi ʻa kimautolu, fakatonutonu ʻa kimautolu, ko e ngaahi ngāue lelei kotoa pē ʻa e ʻAfiona ʻoku hanga mei he kahaʻu. ʻEiki, ʻoku mau lotu kiate koe ʻOtua, ʻilonga ha lelei, ha langilangi, mau fiefia ke fakafoki, ke fakateunga ʻaki pē ʻa e ʻAfiona, ʻia Kalaisi Sīsū ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kātaki pē ko e kiʻi fanongonongo ʻoku ʻomi mei he palesiteni ʻo e kakai fefine, ko e hili ange ʻetau maʻuʻanga kelesi, mou kātaki e kakai fefine mou nofo mai ko e kiʻi fakataha. Ko ia pē, mālō. Kole ke mou meʻa hake ʻi ʻolunga he efiafi ko eni. Why don't you rise to your feet tonight? Lelei ʻa Sihova, maʻu ai pē. God is good and all the time. Why don't you go around, shake hands, lulululu mo e tokotaha tokoua, welcome them to the Father's house this evening. Come on. Come on, come on. Hallelujah. You sing. Come on, church, you sing with us. Come on, church, you sing. Teu hiva. ʻI ho lotolotonga ʻe Sihova. Teu hiva. Teu hiva. Come on, why don't we clap our hands in His presence? Teu pasi. ʻI ho lotolotonga ʻe Sihova. Teu pasi. Teu pasi ʻo hangē ko Tēvita. Teu pasi ʻo hangē ko Tēvita. ʻI ho lotolotonga ʻe Sihova. Teu pasi ʻo hangē ko Tēvita. You sing one more time. ʻI ho lotolotonga, teu meʻe. ʻI ho lotolotonga ʻe Sihova. Jesus. You're worthy of all the glory. ʻI ho lotolotonga ʻe Sihova. Teu meʻe ʻo hangē ko Tēvita. Teu meʻe. Teu meʻe ʻo hangē ko Tēvita. Teu meʻe ʻo hangē ko Tēvita. ʻI ho lotolotonga ʻe Sihova. Teu meʻe ʻo hangē ko Tēvita. All right, I want you to turn to the person next to you and say, "You are the salt of the earth." Turn to the person behind you and say, "You are the salt of the earth." Amen. Turn to the person in front of you and say, "You are the light of the world." You are the light. ʻIkai ho kofu ni ni lau ke tui is the light. Amen. You are the light of the world. Come on, why don't we sing that together in faith? I'm the salt of the earth. I'm the salt of the earth. I'm the salt of the earth. I carry the flavor of God. I season the earth. of the salt of the earth, of the salt of the earth. I carry the flavor of God. I season the earth. You sing like a city I built, like a city built on a high hill. Like the east, I influence the world. I am rich, I am prosperous, I am blessed. Come on, let's sing that one more time. I'm a city, I'm a city built on a high hill. Like the east, I influence the world. I am rich, I'm prosperous, I am prosperous, I am blessed. Come on, let's declare it. I'm the light of the world. I'm the light of the world. Oh, I'm the light of the world. I shine the light of God upon the earth. You believe in church, you sing, I'm the light of the world. I'm the light of the world. I shine the light of God upon the earth. You sing, I'm a city, come on. Hey. I'm a city built on a high hill, like the east. I influence the world. I am rich, I am prosperous, I am blessed. Do you believe you're blessed, church? You sing it. I'm a city. I'm a city built on a high hill, like the east. I influence the world. I am rich, I am prosperous, I am blessed. You sing, I'm the salt of the earth. Hey, I'm the salt of the earth. I'm the salt of the earth. I carry the flavor of God. I season the earth. I'm the light of the world. Light of the world. I'm the light of the world. I shine the light of God upon the earth. Come on, church, you sing. I'm the light of the world. You sing it out. I'm the light of the world. I'm the light of the world. I shine the light of God upon the earth. Come on, you sing. I'm the salt of the earth. Salt of the earth. I'm the salt of the earth. I carry the flavor of God. I season the earth. Come on and give God a mighty shout of praise in this place. You're worthy, Jesus. Bow here before. You're worthy, Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Glory mama. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Hallelujah. I am blessed. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. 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 Yes. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. physical, but the spiritual. Hey, see things your eyes don't see. The Master's glory. You're calling us, Lord. The Master's calling. Hallelujah. Make it a declaration of your heart. I don't want to run. Hey, I don't want to run or walk away. Walk away from here. Ooh. I wanna run to you, Jesus. I don't wanna run or walk away. Walk away from here. Bind me to your side. Bind me to your side. Bind me to your side. Come on, Lord, why don't we sing that as a church? Seek him. Seek him, though your eyes don't see. We're gonna seek you, Lord. Seek him, though your eyes don't see. The Master's calling. You're calling us, Lord. The Master's calling. Listen while your ears can hear. You sing, church. Listen while your ears can hear. Jesus. Listen while your ears can hear. The Master's calling. The Master's Come on and give him a mighty shout of praise in this place. We hear you calling, Lord. We hear you calling us, calling the Father's house. Fale ʻo e Tamai, ʻoku ke ui mai ʻEiki. Ui mai ke mau fanongo atu ʻEiki. We worship you, Jesus. Worship you. Mālō Sīsū. Sīsū ē, fekau au ke ʻaonga ʻeku moʻui. Sīsū ē, Sīsū ē, ko au eni. Come on, church, you sing, Sīsū ē. Sīsū ē, fekau au ke ʻaonga ʻeku moʻui. Sīsū, Sīsū ē, ko au eni. Hallelujah. That is our prayer, Lord Jesus. ʻIo. Ke ke ngāueʻaki kimautolu. Yes, Lord. our Father's house. We hear you calling us. And our answer is yes. Te mau tali ʻio ki hoʻo ui ʻEiki. Fai hoʻo fekau. Ko ho finangalo. We worship you, Jesus. We give you all the glory and the honor. And everybody says, everybody says, amen. Before you sit down, turn to the person next to you and give them a high five. Amen. Amen. Tuku pē kiʻi faingamālie ko eni ʻoku ʻi ai ʻetau hiva special. So why don't we give a round of applause? ʻEtau hiva special ko eni. Fakahoko atu ʻenau ʻaitemi. Mālō. Praise the Lord. Hallelujah. Ko e taha naʻe ʻikai ke fai e hiva tangata malanga. Loi ko ame ko lai, e tama taʻengali e masi ko e tama mei hahake. E tama hahake. Hallelujah. Ka hae ʻa Tēvita, kole mai kau ke u ʻai pē muʻa foʻi hiva. Foʻi himi eni ko e 518, foʻi hiva ia ʻoku ʻiloa. ʻA pē foʻi himi ko eni naʻe hiva ai ʻa ʻAlipate Levaʻa. ʻIlonga taha fie moʻui. Amen. to our Heavenly Father who is here with us this evening. ʻOku ou fakamālō ki he ʻEiki Faifekau. I'd like to give my thanks to the senior pastor. For allowing this opportunity for myself. Lea lahi mai hoʻatā. Toe na lea tau. Where the wife warned me, "Please don't go and cry from up there." ʻOku ou fakamanatu maʻu pē ki he hoa. But I always remind this to my wife. Ko au ko e huafa pē ʻoku ou tangi. I cry in the name of Jesus. Ko e faʻahinga ʻi You know, there are a few, nau tangi naʻa toe lea lahi ngaahi mali. They cry when their spouses speak harshly to them. Ko au, But I, ko e huafa pē ʻoku tafe ai e mali. I only cry because of his name alone. He ko e hiva, sipi naʻe mole. Only because the sheep was lost. Naʻe ʻi ai e taimi naʻe mavahe mei he tākanga. And there were a time that I was far away from here. ʻOku ou fakamālō ki he tangataʻeiki ko eni ko e talitali lelei au ki he fale. But I give thanks to the senior pastor for welcoming me again. ʻOku ou fakaʻapaʻapa ki he tokotaha kotoa pē. So I'd like to pay my respect to every single one of you. I do not have any wisdom or any PhD, Ko e Laumālie pē. But only by the Spirit of God Ne fie meʻangāueʻaki e tangata ko au. That He wants to use me. ʻOku ʻoatu ʻeku talitali lelei ʻa kinautolu mei ope. So I'd like to warmly welcome you, those who are streaming live, watching us tonight. Ko e vave ʻoku mamata mai e tamai mei Tonga. And I know that my father back in Tonga is watching to me tonight. Happy Father's Day, Siale. And happy Father's Day to you, Siale. ʻOku ou ʻofa kiate koe. And I love you very much with the love of God. Ko hai ia ha tamai ʻe taʻefiefia? And which father wouldn't be so proud tonight? Fakafetaʻi mo fakamālō ki he ʻEiki. But we give thanks to God. Tamai, ʻoku ou haʻu kiate koe mo e loto mo e anga vaivai. ʻOku ou kole kiate koe, tokoni mai muʻa ʻEiki ʻo vahevahe hoʻo folofola. Tokoniʻi au, tāpuekina homau ngaahi loto. ʻUhinga pē ko e meʻa te mau fevahevahe ai, ke hoko ia ko e tāpuaki, ko e ʻuhinga ko e fononga ʻoku mau fai he māmani ko eni. Tataki kimautolu ʻEiki ka mau muimui atu pē. ʻI he huafa ʻo Sīsū ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻI he folofola ʻoku fakaʻamu ke u kiʻi vahevahe nounou mei ai. The scripture that I would like to share with you tonight ʻOku hā ia he tohi ʻa Sione vahe 14. Is taken from the book of John, chapter 14. Ko e folofola It is the message ʻoku fakahingoa ʻaki hotau siasi. That is named after our church, or our church is named after it. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku lahi e taimi faʻa malanga ki he tokolahi. I know there are many who has preached this message. Ko e toe ʻomi pē he efiafi ni ke tau toe kiʻi ako pē mei ai ko e fakamanatu pē. But I'd like to bring it again and share it again with us, that it may become a teaching for all of us tonight. Te u lau pē mei he veesi ʻuluaki. So I'll read from verse 1 ki he veesi 6. To verse 6. ʻOku pehē hono fakalea. And this is what he says. ʻOua naʻa mamahi homou loto, ʻoku mou tui ki he ʻOtua, tui foki kiate au. ʻI he fale ʻo ʻeku Tamai, ʻoku ʻi ai e ngaahi nofoʻanga ʻoku lahi. Ka ne ʻikai pehē, kuo u tala ia kiate kimoutolu. ʻOku ou ʻalu ke teuteu ha potu moʻomoutolu. Pea kapau te u ʻalu ʻo teuteu ha potu moʻomoutolu, te u toe haʻu ʻo maʻu ʻa kimoutolu kiate au. Koeʻuhi, ko e potu te u ʻi ai, te mou ʻi ai foki. Veesi 4 ʻoku pehē, pea ko e potu ʻoku ou ʻalu ki ai, ʻoku mou ʻilo. Pea ʻoku mou ʻilo mo e hala. Veesi 5, pehē ʻe Tōmasi, lea ʻa Tōmasi eni. Pea lea ʻa Tōmasi kiate ia, ʻEiki, ʻoku ʻikai te mau ʻilo ʻa e hala ʻoku teʻeki ke mau ʻilo pe ko fē ko e ʻalu, te ke ʻalu ki ai. Pea ʻe fēfē ʻemau ʻilo ʻa e hala? ʻĒmeni. Veesi 6, pea talaange ʻe Sīsū kiate ia, ko au ko e hala, mo e moʻoni, pea mo e moʻui. ʻOku ʻikai haʻu ha tangata ʻe taha ki he Tamai, kae ʻiate au. Fakafetaʻi. ʻE vahe ko eni ʻoku pehē he tangata ko Martin Luther. So, you know, this message, the Martin Luther said, Kau eni e vahe tāpuaki, ko hono ʻuhinga ko e malanga ʻa Sīsū ki he kau ākonga, ko hono fakafiemālieʻi kinautolu. This is a blessing message. One of the reasons being is that because he satisfies the people. Ko e uike fakaʻosi eni ʻo e feohi ʻa Sīsū mo e kau ākonga. You know, this came to the last week where Jesus was fellowship with the disciples. Naʻe ʻosi mahino ia kia Sīsū ʻe kalusefai ia he Falaite. And Jesus understood that he was about to be crucified on the Friday. Pea ko e pō Tuʻapulelulu eni ʻi he loki ʻolunga ʻo fai ʻohomohe. So this was coming to the Thursday night in the upper room. Ko ʻenau fepōtalanoaʻaki ko ia ʻoku toutou hanga ʻe Sīsū ʻo fakamahino ange ki he kau ākonga. So while they were talking among themselves, Jesus wanted to clarify among the disciples ʻOku ofi ke toe foki ki he Tamai. that he is coming nearer for us to return to the Father. ʻI he vahe 13 te u kiʻi lave nounou ki ai, ʻi he veesi ʻuluaki ʻoku ne pehē. You know, verse 1, he says, Pea heʻeki fai ʻa e kātoanga ʻe laka atu, naʻe ʻilo ʻe Sīsū kuo hoko hono ʻaho ke ʻalu ai ʻi he māmani ki he Tamai. Pea naʻe ʻofa ia kiate kinautolu naʻe ʻaʻana ʻoku ʻi māmani. Pea ʻofa pē ia ki ai ʻo aʻu ki he ngataʻanga. Amen. Ko e toutou fakahā ʻe Sīsū kiate kinautolu, ʻoku vave taimi ia ke toe foki ki he Tamai. So Jesus has showed them many times that it is very quick for him to go back to Christ, to God. ʻI he veesi 33 pē, ʻoku toe fakahā ange ʻe Sīsū, ʻoku vave pē taimi ia ke foki ki he Tamai. And again in verse 33, he then reminds them that it's coming closer for him to return back to the Father. Ka ko e ʻuhinga, ʻosi ʻilo ʻe Sīsū ia ʻa e meʻa ko ē ʻe hoko. But because Jesus already had knew what would happen. Ka ʻoku ʻikai ke ʻilo foki ʻe he kau ākonga. But the disciples didn't know. Pea nau fakafehuʻi, fehuʻi ʻa Pita. So they questioned, and Peter questioned as well. Sīsū. Jesus. Te ke ʻalu ki fē? Where are you going? Te u muimui atu pē? Shall I follow? ʻUhinga ko e lea, lave ko ē ʻa Sīsū kia Pita, naʻe talaange ʻe Sīsū kia Pita. You know what Jesus said to Peter? Ko e feituʻu ʻoku ou ʻalu ki ai. The place that I'm going to. Heʻikai ke lava ke ke muimui koe ʻiate au. You cannot follow me. Pea toe talaange ʻe Sīsū. And then Jesus said, Ka te ke lava ʻo muimui ʻia au ʻamui ange. But you can follow me afterwards. Kei taʻemahino pē kia Pita. Still, Peter was unsure. Ko e ʻuhinga ʻosi ʻilo ʻe Sīsū ia meʻa kotoa pē ʻe hoko. Only because Jesus had already knew what would happen. Lolotonga ʻohomohe. And while the Passover, ʻOsi hanga pē ʻe Sīsū ʻo talaange kia nautolu he vahe 13. Jesus already told them in chapter 13 ʻE ʻi ai e tokotaha te ne lavakiʻi au. that there will be somebody who will betray me. Pea te ke hanga koe Pita ʻo fakafisingaʻi au. And that you, Peter, will betray me. Ko e ʻū meʻa ia ko eni ʻoku talaange ʻe Sīsū ʻe toki hoko ia ʻamui ange. And all of these things will happen afterwards. Ka ko e ʻuhinga ko e tēvolo ko e meʻa ʻoku taʻemingala. But because the devil comes at his own time. Lolotonga ʻohomohe ʻoku ʻi ai e ʻEiki. And you know, during this Passover, God was with them. Pea lolotonga e ʻohomohe kuo tomuʻa ʻai ʻe he tēvolo ki he loto ʻo Siutasi. And while during the Passover, the devil came in Judas' heart. ʻAi he tēvolo, talamai, ko e hanga he tēvolo ʻai ki he fuʻu foʻi loto ʻo Siutasi. And the devil tempted Judas Ke ne hanga lavakiʻi ʻa Sīsū. to betray Jesus. Pea ko e aʻu mai ko ē ki heʻetau veesi malanga ko ē ʻaho ko eni. So moving forward to our scripture this evening. ʻOku kiʻi manavahē pea puputuʻu e kau ākonga ia. You know, the disciples became afraid. Kapau ʻe hoko mai kia koe mo au, pau pē ke ta hohaʻa hota loto taua ia. And maybe if this had happened to you and I, I believe our hearts will be troubled. He mou ʻilo ko e ʻosi e taʻu ʻe tolu ʻenau feohi. Because this was after 3 years that they have fellowship together. Naʻa nau kai fakataha, pea They ate together. nau mohe fakataha. And they slept together. Pea nau ō ngāue fakataha mo Sīsū. And they went and worked together with Jesus. Pea ko eni ʻoku talaange ʻe Sīsū ia. And here Jesus says Kuo vave taimi ia ke foki au ai ki he Tamai. that the time is coming nearer for me to return back to the Father. Hohaʻa leva e loto e kau ākonga. So then the hearts of the disciples were troubled. Nau ilifia. They were afraid. Puputuʻu honau loto. Their hearts were troubled. Pea ʻoku ʻilo naʻa nau fakafehuʻi ia. So then they started to question. Hey. Hey. Ko e ʻosi eni ʻetau hanga ʻo liʻaki, siʻaki e meʻa kotoa pē. You know, after we have let go of everything, Ko e meʻa ko ē naʻa nau ʻiloʻi e toutai, mo e meʻa kotoa pē. what they had knew, the fishing and so on. Ko e hanga siʻaki e meʻa kotoa pē, When you have let go of everything, when you come to this world, you let go of everything. Ko e fehuʻi, ko e hā leva e meʻa te So the question is, what shall we do? Ko e meʻa naʻe lea ʻa Sīsū kia nautolu. And this is what Jesus said to them. Veesi ʻuluaki, ko e konga ʻuluaki pē veesi ʻuluaki, ʻoku ou loto ke tau kiʻi nofonofo. From verse 1, I would like to share with you. Talaange ʻe Sīsū, ʻoua naʻa mamahi homou loto. Let not your hearts be troubled. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Ko hono ʻuhinga ko e hā? Reason being, Ko e taimi pē ʻe mamahi ai hotau loto. when our hearts become troubled, Naʻe ʻosi tala pē veesi ko e veesi ua pē pātato. You know, these verses have already explained to us. Ko ʻene mamahi pē hotau loto, hanga ʻe he tēvolo ʻo monoʻi mai. When our hearts become troubled, Satan or the devil can come in so easily. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Pea ke tau kiʻi fakapasipasi. Let us give thanks to God. Talaange ʻe Sīsū, ʻoua naʻa mamahi homou loto. You know, Jesus says, "Do not let your heart be troubled." ʻOku lahi e ngaahi ʻuhinga kehekehe kuo ʻosi ʻilo ʻe he ʻEiki ia. And there are so many meanings that the Lord already knows ʻE mamahi ai honau loto. that their hearts shall be troubled by. Ko eni ko Sīsū eni ʻoku ne ʻiloʻi ʻe ia. And here is Jesus who knew. Teuteu kuo ne ʻosi ʻafioʻi ʻe Sīsū, kuo pau ke tā ia, pea hoka ʻaki e ngaahi tao, pea tuki hono nima. And he knew, and he was preparing himself that he will be crucified. Pea ko ʻene talaange kia nautolu e meʻa ko ē ʻe fai, ʻoku ʻikai pē ke, hangē ko eni ka tau atu ki ha taha ʻoku mahaki ʻoku mei mate. So, for example, if somebody told you that they were very ill to death, Te tau atu ke fakafiemālieʻi e tokotaha ko ia. will you go to that person and try to calm them down? Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Ko eni ia, ko Sīsū eni ʻoku ʻamanaki ʻave ʻo ngaahi kovi mo tā mo fakamamahi. This is Jesus who is about to go and get crucified. Ko e ʻuhinga ko e lahi ʻene ʻofa, ʻoku ne toe hanga pē ʻo fakafiemālieʻi ʻene kau ākonga. But because of the great amount of love that he had, ʻUhinga he ʻoku ne kole pē meʻa ʻe taha. Tokangaʻi muʻa homou loto. He only had asked for one thing, to take care of your heart. Ko e hā nai e ʻuhinga, lahi e ngaahi meʻa ʻoku What is the reason? Tonu ke talaange ʻe Sīsū ia, te u foki ʻe Tamai mo kumi ha You know, there are many things that I see around that Jesus said, you know, go and look for a cave for you to hide in. Ka ko e ʻuhinga ko ʻene talaange ke tokangaʻi honau loto, ʻoku loloto ʻene ʻuhinga ʻana ia. But the reason why Jesus said to protect your heart, there is that meaning of this. Ko e ʻuhinga ko e mamahi ko ē te fou au ai, ko e ʻuhinga ʻa Sīsū. Ko e mamahi ko ē ʻe fou ai. Because of the suffering that you will go through, ʻE faingataʻa ia ke mou fou he mamahi pehē. It will become difficult for you to go through. Ka ko ʻene talaange kapau pē te mou tokangaʻi homou loto. So he said, if you look after your heart, te mou lava poleʻi e meʻa ko ia. Then you can accomplish that. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Ko e poini mahuʻinga ʻoku ou fie lave ki ai, pea ʻoku ou fie nofonofo ai he efiafi ko eni. That is one of the main points that I want to share with you all, and I would like to remain in this point for a bit. Ko e talanoa ki hotau loto. It's talking about our heart. Naʻa ku sio he lava atu ʻetau Sāpate Faʻē. You know, I've seen our Mother's Day service just passed. Naʻa ku sio ki he fiefia ʻa Ana mo e ngaahi vahevahe. I see the great happiness and joy from Sister Anna and all the women. ʻOku ou sio ki he fiefia ʻa e faʻē ko eni ko Tonga. And also our mother Tonga. Pea ʻoku ou ongoʻi kiate au pea ʻoku ou fakaʻamu, ʻEiki, And it moves me. And I say, Lord, ʻa e foʻi māfana ko eni ke hokohoko pehē. Let this joy remain. Ngaahi faʻē. So to the mothers, Tokangaʻi homou loto, ko e kole ʻa Sīsū. Look after your heart. That is what Jesus wants. Ko hono ʻuhinga ko e hā? Why? Talamai ʻe Selemaia. Because Jeremiah tells us Ko e loto, that the heart ko e meʻa kākā. is a deceitful. Selemaia 17:9. That is the book of Jeremiah. Ko e loto, ko e meʻa kākā e loto. That the heart can become deceitful. Ko hotau loto, kāingalotu. So our hearts, church, Ko e meʻa ia ʻoku ala mei ai e tēvolo, hangē ko e meʻa naʻa ne mono kia Sīsū. This is where Satan reaches out to. Ko e taʻetokanga pē ʻoku hanga ia ʻo fakahū mai. So if you do not pay attention, he will come in your heart. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea ko ʻene fakahū mai ko e meʻa ko ia pea te lava leva And when he goes in your heart, you can do many sinful things. Ko e taʻetokanga pē ki hoto loto, te te fai angahala. So if you do not pay attention to your heart, Te u lave, ko e angahala, te u lave ki he angahala ʻe ua. Meʻa lalahi angahala ʻe ua. There are two sins that I wanted to share about tonight. Ko e angahala ʻoku hā ki tuʻa. The sin that shows outwards. Pea mo e angahala ʻoku fufū ʻi loto ai. And the sin that is hidden inwards. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Ko e angahala ia ʻoku fufū ʻi loto hē, ʻoku ou kiʻi fakamamafa ai. The sin that is hidden within. Ko e ʻuhinga he ko e meʻa ʻoku fakatuʻutāmaki. Because it is a very dangerous thing. ʻUhinga he te tau haʻu pē ki falelotu ni. Because we can all come here to this church. Te tau tangutu pē hē pea tau pasipasi. And we can all sit here and we can all clap. Te tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. And we can all give thanks to God. Hallelujah. Fakafetaʻi. Hallelujah. Praise God. Ka ʻi ai e taimi te ke loto kovi ki he tokotaha. But there will become a time where you become jealous of the other person. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Ko e meʻa ʻoku tau fiemaʻu ai ko ē ke tau tokangaʻi hotau loto. That is why we need to take care of our hearts. Talamai he tohi ʻa Maʻake. In the book of Mark, Talamai he tohi ʻa Maʻake, ko hotau ngaahi loto. That our hearts, Ko e meʻa ʻoku haʻu mei ai e kovi kotoa pē. Comes all kind of Fakafetaʻi. Ugly things. Tala mai, ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻi tuʻa, he ʻikai ke lava ke ne fakaʻuliʻi ʻene hū kia. The things outwards cannot. Ko e lea ʻa Sīsū he tohi ʻa Maʻake. Jesus says, the Father. Pea ko e meʻa ʻoku ʻalu ki loto. The things that come within. ʻIkai ke ne lava fakaʻuliʻi ke ʻalu ki he kete. You know, cannot make yourself. ʻA ia ʻoku tau mahino leva heni, tā ko e tēvolo pē ʻoku ne lava mono mei tuʻa e meʻa ki hē. So we understand that it is only the devil that can, you know, put something within our hearts. Ko e haʻu ko e meʻa ko ē mei loto, haʻu mei ai e meʻa kehekehe. So everything that comes within our hearts, Jesus says, ʻOku haʻu mei ai e loto kovi. Comes out jealousy. ʻOku haʻu mei ai e feʻauaki. Comes out adultery. ʻOku haʻu mei ai e fakapō. It comes out killing, murderers. ʻOku haʻu mei ai e mata kovi. And any other bad things, being deceitful. ʻOku haʻu mei ai e kaihaʻa. And stealing. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e tō ko ē ʻa ʻIvi. You know, Eve, what Eve planted, or Ko e ʻuhinga pē ko e loto. When Eve fell, it was because of her heart. Mou ʻilo e talanoa ʻia Sēnesi. You know the story in the book of Genesis. Talaange ʻe he tēvolo naʻa ne ngāueʻaki e ngata. The devil says, the Bible says that the devil used the snake. Naʻe pehē, ʻikai. ʻOku pehē ange e tēvolo. Hey, you know, the devil doesn't come and say, "Hey, this happened and this." Moʻoni, ʻoku ʻikai ke ngofua hoʻomo kai mei he ngoue. But you know, the devil will come in his own smart way and say, "Yes, it's true that you cannot eat from the Garden of Eden." Pehē ange ʻe ʻIvi, ʻoku ngofua pē ka ko e fuʻu ʻakau tapu. So, you know, Eve said that you can, but you cannot eat this, for this is a forbidden tree. Hoʻomo kai pē mei ai ʻoku ʻilo he ʻOtua. The devil said, "You know, if you eat from this, God knows, Te mo tatau mo e ʻOtua. Then you will become like God. Te mo ʻilo e lelei mo e kovi. You will then know the good and the bad." Ko e angahala ʻi loto hē. The sin that's within. Ko e meʻa ko e taimi ʻoku te fie tatau. There are times where we want to be the same as another person. Ka ko hono kovi, ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku tau The bad thing is this, is that when we come, we try to be the same as the Creator. ʻOku haʻu ki he talanoa ko ē kia Keini mo ʻĒpeli. You know, come to the story of Cain and Abel. Ko e loto pē hē. The heart. Mou ʻilo e talanoa. You know the story. Fai ʻena feilaulau ki he ʻOtua. They sacrifice to God. Hōifua e ʻOtua ki he feilaulau naʻe fai ʻe ʻĒpeli. Was pleased with Abel's sacrifice. ʻIta leva Keini ia. So then Cain got very angry. Folofola ʻa e ʻOtua, ha meʻa ʻoku pehē hoʻo mata. Then the word said, "Why is your face like that?" ʻOua te tau faʻa ʻita mo e palakū ʻetau sio. You know, don't be angry 'cause your face is not very pleasing to God. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Ko e hā e meʻa ʻoku pehē ai hoʻo mata? So God said, "Why is your face like that?" Ko e ʻuhinga ko ʻene ʻita. Because of the anger. Ka folofola ʻa e ʻOtua, kapau te ke fai lelei. You know, if you do good, He ʻikai ke maʻu koe ia. Then you cannot. Pea ko e ʻikai ke fai lelei ko e meʻa ʻe maʻu ai koe he fili. You know, when you do bad, that is when Satan will capture you. ʻUhinga, he folofola ʻa e ʻOtua kia Keini ʻo talaange. Because God has messaged to Cain angahala ʻoku nofo pē he matapā. That the sin is waiting at the doorpost, which is your heart. Let us give thanks to God. Ko e loto ke ʻoua ʻe mamahi. Let our hearts not be troubled. Praise God. He ʻoku haʻu mei ai e meʻa kotoa pē. Because everything comes out from it. Tuʻi ko Tēvita. The king of David. Ko e tangata. He was a man. Pehē he folofola ʻoku tulituli hono loto ki he ʻOtua. That the word said that his heart followed after God. You know, David said, ʻEveʻeva atu hē. He journeyed along. Sio ʻa Tēvita ki he kaukau ʻa Patisepa. And he saw Bathsheba. Testimony, kakai testimony. You know, Brother Lua also mentioned this. They always say everything else, but they don't say what's in the hidden on the side of the road. You know, where David saw ʻOsi hanga ʻe he tēvolo ʻo mono ki hono loto. That the devil already placed within his heart. Ke ne fie mohe mo e fefine. That he wants to sleep with that woman. Naʻa na mohe naua mo Patisepa. So he slept with Bathsheba. Ka ko e ʻuhinga, ko e angahala ʻoku fai mei loto, But because of the sin that was in his heart, Naʻe ʻikai ke ʻilo ha taha. Nobody knew of. Pea ʻilo ko ē ʻe Tēvita kuo feitau mo Patisepa. So when David knew that Bathsheba gave birth, Ko e ngaahi meʻa lahi ʻoku hoko he ngaahi ʻaho ni. And there's so many things that happen today. Pea ne feinga leva ke ne hanga ʻo kava e meʻa ko ia. When he tried to cover the sin. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Lahi e ngaahi meʻa naʻe fakakaukau, fakaafeʻi maʻu ia. There are many things that happen within. Haʻu ke na kiʻi kai ʻi he palasi ʻosi kapa fakaʻini ke konā, tokua ke ʻalu ʻo mohe mo Patisepa. That there were so many things that happened in this palace that in case that Bathsheba fell asleep. ʻIkai ke lava ia. ʻIkai ke hoko ia. But none of this happened. Kei feinga pē tuʻi ko eni. And this king still tried Ke ne hanga fakamuʻomuʻa ʻa e tamaioʻeiki ko eni he tau. To put her husband in the front line of the battlefield. Ko e meʻa ia naʻe mate ai ʻa ʻUlaia, ko ʻene fakamuʻomuʻa he tau. And this is how her husband passed away. So then the king came. Tautau te mana ʻa ʻene foʻi uaine. You know, probably sat there with a glass of wine. Pea ne fakakaukau leva. And then thought to himself, Ko e palani perfect. that my plans were perfect. ʻUhinga he naʻe ʻikai ke ʻilo ha taha. The reason being because nobody knew of. Ko hono fakatuʻutāmaki ia ʻo e hia ʻoku fai ʻi loto. And that is the dangerousness of the stuff that comes within. He ʻikai ke ʻilo ha taha ia e meʻa ʻoku ke fakakaukau ki ai. Because nobody here knows what's happened. ʻOku ʻikai ke ʻilo ha taha ia e meʻa ʻoku lolotonga ʻi ho loto. And everybody sitting here does not know what's happening in my heart. Ka ko hono palopalema he ʻoku ʻuhinga e ʻOtua ʻAfio. But the problem is that God already knows. Naʻe lea e ʻOtua, Nētane, ʻalu ʻo tala kia Tēvita. God said, "Nathan, go and tell David ʻA e kovi ʻoku ne fai. the wrongs that he has done." Ko e momeniti ko ē naʻe fakahoko atu ai. The moment that this was proclaimed to David, ʻIta Tēvita hono talaange ko e foʻi talanoa. David was very angry. Fakafetaʻi pē Tēvita. So David said to himself, Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kae pehē ʻe Nētane ia, ko koe Tēvita naʻa ke fai e hia ko ia. And the prophet said to David, "You, David, did the wrong." Fakatomala vave. You know, he's a man that confesses so quick. And that very moment, Fai angahala ki he ʻOtua. The day that David said that he did wrong in God. Why? Because the sin that we do within, He ʻikai ke ʻi ai ha taha te ne hanga ʻo ʻilo siasi. that nobody here at church will know of. Te tau haʻu pē, tau matamata lelei. You know, we can come and we can may look good in the outside. Ke te haʻu pē ʻo fakalea holo. And we can come and we can talk and greet every single person. But there is something within. You know, maybe you see another woman, oh, the lust has come out. ʻIo, fakafetaʻi ki he ʻEiki. He feke tau foaka pasipasi. Let us give thanks to God. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻI he talanoa ki he foha mamaʻo koloa. You know, I want to share with you the story of the prodigal son. Luke 15, 11 ki he 32. Luke 15, chapter 15. Naʻe lave ki ai e faifekau he tivōsini he ʻaho ni. You know, the pastor shared this in his devotion. Fakafetaʻi ko e ʻuhinga ko e foha naʻe ʻalu ko e mamaʻo koloa. We praise God because of the prodigal son that went and returned. Kiʻi fakamamafa au he ʻaho ni ʻi he foha naʻe nofo ʻi ʻapi. But I want to share with you the son who remained at home. Naʻe ʻalu e foha ko ē, pea ko ʻene angahala ʻoku hā ki tuʻa, ʻilo ia heʻene tamai. So this son went and his sins was revealed to the world. Ko e tama ko ē naʻe nofo ʻi ʻapi, But the son who remained at home, Naʻe ʻikai ke fuʻu sai he naʻe angahala naʻe ʻi loto he. His sin was inside. Ko e foki mai ko ē e foha ko ē. But when this son returned, Fakamolemoleʻi, talaange ʻe he foha. It was forgiven, the son said, Tamai, Father, kuo u fai angahala. I have done wrong. Pea mou fakatokangaʻi ʻene lea, ki he ʻOtua. I have sinned to God. Kae tau tonu kia koe. And have done wrong to you. Ko e ʻuhinga ko e taimi kotoa pē ke ke ʻilo siasi. You know, every single time, church, you need to realize this, that when you sin, you will do wrong to the person, but you'll be first to God, and then second to that person you are sinning against. Ka ko e foha ko ē naʻe nofo ʻi ʻapi. But the son who remained at home, Nōmolo pē naʻe ʻuta ia. You know, he was just normal because he was in the plantation. This was the son who remained in the church. Pea ko e fekau ʻene tamai ngaohi. So this is what the father said, Kiʻi pulu sino taha. To bring a calf, the best fattened calf, Mai hono senitolo, hono topuvaʻe. And also a shoe, sandals to his feet. Pulupulu. And a robe. Fakafiefiaʻi. And let us celebrate. He ko Tēvita ni kuo foki mai. For this is David who returned. ʻUhinga ko ia. And the reason being, the son who came back from the plantation, said, "Hey, what's happening?" Ko e tokoua ko ē tehina kuo foki mai. And said, "Your brother, your little brother has returned." You know, the Bible said that he started to become angry. But his sin remained inside and only revealed at that time. Church, it is very important that we take care of our hearts. It is important that we take care of our hearts. That is the teachings of Solomon to his son. To serve your heart. Be careful of your heart. Because the end of life starts from here. It is not from the beauty or not your appearance. God does not see this. God looks here. This is what God sees. Praise God. Let us give thanks to God. Tohi ʻuluaki Samiuela vahe 16. You know, in the book of First Samuel. Verse 7. Verse 17. Ko e haʻu ʻa e palōfita ko Samiuela. This is the story of Samuel. Ko e haʻu ke ne hanga ʻo pani ʻa Tēvita. Who came to anoint David. Talamai ʻe he folofola, aʻu mai ki ʻapi ʻo Sese. You know, he came to the house of Jesse. Sio mai, fekau ʻa Sese ʻomai e fānau. And he called Jesse to call your children. ʻIlaiape ʻene muʻomuʻa mai. And these are all his children. Ko hono fuʻu tuʻa nima ʻo feka atu. You know, his arm is very strong. Hono fatafata, hono His chest, fōtunga. very strong. His build is very strong. ʻOsi pehē pē e loto ia ʻa Samiuela. And you know, Samuel already thought that this was going to be the anointed one. Ko e tama pē eni ia. Ka naʻe folofola ange ʻOtua ia ki ai. But God worded to him. Pehē ʻe Sihova kia Samiuela. And the Lord said to Samuel, ʻOua naʻa ke mamata ki hono mata. to do not look at his face Pea ki he māʻolunga ʻa hono sino. or the height of his body, He kuo u liʻaki ia. for that has been forsaken. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. He ʻoku ʻikai mamata ʻa Sihova ʻo hangē ko e mamata ʻa e tangata. For God does not view like our man views. Ko e ʻaho ni ʻoku tau falala noaʻia pē. You know, today we trust anything. Even it comes to a wise man Matamatalelei ʻene hao. or a person who is very handsome. Ka ko hono mafu ʻoku mahamahaki. Then we find out later he's got a very sick heart. Lea ʻa e ʻOtua, ʻoua te ke sio ki he māʻolunga mo e mata. But God said, don't look at the height and his appearance. But you know, the Bible tells us He ʻoku sio ʻa e tangata ki he anga ʻoku hā ʻi tuʻa. For man sees the appearance on the outside. ʻE lava pē ke tau feohi, ke haʻu pē ha kau tangata ʻoku tau ngāue he lotu matamatalelei. You know, we can socialize and fellowship, and anybody can come with the appearance. And we see them, we say, oh, this person is good. And when they start to talk, oh, this person is very good. Ka ʻoku ʻafio ʻa Sihova ia ki he loto. But you know, God sees your heart. Hallelujah. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Pehē ʻe he tangata poto ʻe taha. You know, another wise man said, Hey, God measure a person by the heart, Amen. not his head. Amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. ʻOku ʻikai ke sio mai ʻOtua ki ha taha ʻoku poto. You know, God does not see a person who is wise. Kapau te ke vale pē koe ia. If you are foolish, ʻO hangē ko au. Like I. Ka ko e foʻi mafu, But your heart is so big. Ko e meʻa ia ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua. That is what God wants. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Sai pē te vale fakaʻatamai. Kovi e ako, You know, it's better that we're foolish. Your education was not good, it's okay. As long as your heart is so great and big. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fēfē ke tau fakapasipasi. Let us give thanks to God. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e loto pē, siasi. It is the heart, church. Ko ʻetau ngāue ko eni ko e loto pē. That is our ministry, the heart. Ko e lea ia ʻa e tangata ko eni ki he foha. Tuku mai pē loto, naʻe lave kia Nela. You know, this is what this father said to the son, hey, like what Brother Nela mentioned to me on my way to work. Fakafetaʻi. Hoko atu e veesi, pehē leva ʻe Sīsū, hoko atu e veesi. And as the verse continues, Jesus says, ʻOku mou tui ki he ʻOtua, tui foki kiate au. That you believe also in God, believe in me. Ko e ʻuhinga naʻe hoko ai e foʻi, hoko pē foʻi lea ʻa Sīsū he foʻi konga kimuʻa e veesi. The reason why Jesus said this in the beginning of the verse, he wanted to remind to the disciples Ko e taimi kotoa pē hoko ai e palopalema. that every time a problem occurs, Ko hoʻo tui ʻe toʻo hake ia fakafepaki ʻaki e foʻi palopalema. your faith will be in comparison, will compare to that, to what you believe in. You know, where problem does not just occur and then you'll become, you know, crippled. Hoko mai pē palopalema. But when the problem happens, Tau toʻo ʻetau tui ʻo fakafepaki ʻaki e palopalema ko ia. then you need to bring up your faith and go against that problem. ʻUhinga he kapau he ʻikai ke tau hanga ʻo poleʻi ʻaki ʻetau tui e palopalema. Because if we do not challenge our problem with our faith, ʻE fakaʻofa e anga ʻetau tauhi ki he ʻOtua. then our serving to Christ will be pointless. You know, on Saturday past, when the pastor took the rubbish, Kuo ofi he taimi ni pea kuo vave toe foki mai ʻa Sīsū. And you know, Christ is coming back very soon. Ko ʻetau tui. And that is our belief or our faith. Tau tui pē ki he ʻOtua, kapau tau tui ki he ʻOtua. We believe in God. Tau tui pē kia Sīsū. We believe in Christ. Talaange ʻe Sīsū ki he kau ako. You know, Jesus said to the disciples, ʻOku mou tui ki he ʻOtua. You believe in God. Tui foki kiate au. And also believe in me. Ko hono ʻuhinga ʻa Sīsū, ʻoku mou tui moutolu ki he ʻOtua, tau tui And this is what Jesus meant. Sometimes, yeah, we say we believe in God, but yet we do not see God. Mou tui mai kiate au he taimi ni, he ko e lolotonga ni mou sio mai kiate au he taimi ni. But believe in me because you see me now. Ka pehē ʻe Sīsū, But Jesus says, he ʻikai te mou toe sio moutolu kia au. In a very short moment, you will no longer see me. He ʻe ʻave au ia tutuki, pea te u foki atu ki he Tamai. For I shall be crucified and return back to the Father. Lea ʻa Sīsū, tui pē, ʻoua tuku hoʻomou tui, hoko, But Jesus said to believe and continue on. Faingataʻa he taimi ni, ʻoku lahi ʻetau tui noaʻia he ngaahi ʻaho. You know, it's very hard nowadays that because there are so many people believes in anything and everything, and people can come and say this and that, and you will believe. ʻA ia naʻe meʻa tau tui ki ai. Amen. Tala mai he tohi ʻuluaki Kolinitō vahe 2 veesi 5. The book of First Corinthians tells us. Koeʻuhi ke ʻoua naʻa tuʻu ʻi he poto ʻo e tangata hoʻomou tui, ka ʻi he mālohi ʻo e ʻOtua. Amen. Ko ʻetau tui he ngaahi ʻaho ni, siasi. You know, our faith nowadays, church. ʻOua te tau faʻa falala ki he tangata. Do not rely on men. Tau faʻa falala pē ki he ʻOtua. But rely on God. He ko hono mālohi, ko e meʻa ē ʻoku tau pehē ni ai. For it is His strength that is why we are like this today. You know, there are so many things that we are not perfect on. Ka ko e ʻuhinga, ʻoku ou hangē pē ko Tēvita, ʻoku ou vave maʻu pē ke u tangi ʻEiki, ko au ko e angahala. Like myself, I compare myself to David, that I say that I'm quick to say that I confess my sins to God. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Tau falala pē ki he ʻOtua ʻoku ʻi ai e mālohi ai. So trust in God, for He is the strength. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Mou kei heni pē? Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tohi ʻa ʻEfesō vahe 6 veesi 16. Book of Ephesians, chapter 6, verse 12. Tala mai he folofola. The word tells us. ʻAi ki tuʻa ʻa e meʻa kotoa pē, fakafetaʻi, ʻa e pā ʻo e tui. Meʻa kotoa pē ʻai e pā ʻo e tui ki tuʻa. Pea hoko atu e veesi ʻoku ne tala mai, ʻa ia te mou faʻa tāmateʻi ʻaki ʻa e ngaahi ngahau vela kotoa pē ʻo e tokotaha kovi, ʻo e tēvolo. Amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Siasi, ko e pā ʻo e tui. You know, church, the armor of faith. Ko e meʻa ē te tau hanga ʻo tāmateʻi ʻaki e ngahau vela. That is what we can kill. Ko e konga ko eni, ko e fana ngahau ʻa e tēvolo. You know, the arrow of the devil. ʻIkai ko e fana ngahau nōmolo ko eni ʻoku tau fai. It's not like the arrows that we use. Pea haʻu ko ia, ko e foʻi meʻa ko ē ʻoku haʻu e loto kovi, mata kovi. But you know, these arrows will come out jealousy and all the bad things that will come out with these arrows. Ka te ke kalo holo pē, ʻoku ʻi ai e taimi holo pē. And maybe you will turn from side to side. Tala mai ʻai e pā ʻo e tui ki tuʻa. But it says to put the armor of God. He ko e meʻa ē te tau maluʻi ʻaki. For that is what will protect us. Siasi. Church. Fale Tamai. Father's house. Ko e tui. Faith. Ko e meʻa pē ia te tau hanga ʻo tāmateʻi ʻaki e ngahau ʻa e tēvolo. That is what can kill the work of the devil. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Tokoni mai ʻEiki. Tau ʻi he veesi hoko, ko e veesi lauloto ʻa Tile. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Next verse, this is Tile's, ʻI he fale ʻo ʻeku Tamai ʻoku ʻi ai e ngaahi nofoʻanga ʻoku lahi. Pea tala mai leva, ʻoku ʻi ai e ngaahi nofoʻanga ʻoku lahi, fakafetaʻi. Ka ne ʻikai pehē, kapau naʻe ʻikai, ʻa ia ko ʻene pehē ʻe Sīsū, kapau naʻe ʻikai ke moʻoni e meʻa ko eni ʻoku ou tala atu. So we, my Father's house, have many rooms, and if it were not so, Ka pehē ʻe Sīsū, kapau naʻe ʻikai ke pehē, naʻe ʻikai ke u tala ʻe au kia moutolu. So Jesus said, if it were not so, I wouldn't have told you this. ʻOku ou ʻalu ke teuteu ha potu. But I will go to prepare a place for you. Pea kapau te u ʻalu ʻo teuteu ha potu, ko e maʻu moutolu, te u toe haʻu ʻo maʻu ʻa kimoutolu kiate au. And if I go and prepare a place for you, Koeʻuhi, ko e potu te u ʻi ai, te mou ʻi ai foki. I will come again and will take you to myself, that where I am, you may be also. Pea ko e potu ʻoku ou ʻalu ki ai, ʻoku mou ʻilo. Pea ʻoku mou ʻilo mo e hala. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. And you know the way to where I am going. Ko e palōmesi eni ʻa e ʻOtua kia tautolu. Praise God, this is the promise of God to us, Father's house. Pukepuke pē palōmesi ko eni. You know, nowadays, hold on to this promise. Sio pē ki he palōmesi ko eni. And view, have a look at this promise. ʻOku lahi e ngaahi loki. There are many rooms. ʻOku lahi e ngaahi loki. There are many rooms. Pea ko e fakakaukau ia ʻo e efiafi ko eni. And that is the thought tonight. Hanga fakapapauʻi ʻe ʻi ai ha loki. Reassure that you have a room. Fakapapauʻi ʻe ʻi ai ha loki. Reassure that you have a room tonight. He ka ʻikai ʻi ai ha loki hēvani. For if you do not have a room in heaven, Ko e fakaʻofa ē kia koe. Tala mai te u ʻalu ʻo teuteu ʻa e ʻapi. And then it says that I will go and prepare a house. ʻOku confident e ʻOtua ia. You know, God is very confident. ʻA Sīsū heʻene ʻalu ʻo teuteu. That Jesus is very confident in his preparation. He kapau naʻe ʻikai ke fakapapauʻi kia Sīsū ʻe ʻi ai ha kakai ʻe ʻalu ange ki ai, he ʻikai ke mole hono taimi ʻo ne teuteu e ʻapi. For if Jesus didn't think that there will be people who will come to him, then he wouldn't go and prepare these rooms. Ko ʻene teuteu, he ʻoku ne fakapapauʻi ʻe toe sio ia ki he mata ʻo Pita. Him preparing is because he will see the face of Peter or Lua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Pea ko eni siasi. Tau hanga ʻo fakahoungaʻi ʻene palōmesi. So here, church, let us appreciate his promise. Kapau ʻoku ʻalu ʻa Sīsū ʻo teuteu e ʻapi. If Christ is going to prepare a room, ʻOku fiemaʻu ia ke tau mateuteu. Then we need to be prepared Ki he ʻapi ko ia. For that place. He ko e ʻapi kuo teuteu. For that place that has been prepared. Ki he kakai mateuteu. For people who are prepared. So praise God. He ʻikai ke fai ha teuteu ki ha taha ʻoku ʻaiʻai mo ia. Nothing will be prepared for those who are not prepared. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. ʻOku falala mai ʻa Sīsū. So Christ Ko e ʻapi ʻoku ne teuteu. That when he returns, his place that he prepares, for there will be people who will be coming to him. Praise God. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, tau kiʻi fakapasipasi. Let us give thanks to God. Hallelujah. Toe palōmesi mai ʻa Sīsū he hoko atu e veesi. You know, Christ promises us. ʻUhinga naʻe fehuʻi ʻa Tōmasi, ko e taʻemahino. Because Thomas questioned the lack of understanding. Talaange ʻe Tōmasi kia Sīsū he veesi 5. In verse 5, Pea lea ʻa Tōmasi kiate ia, ʻEiki, Thomas said to him, ʻoku ʻikai te mau ʻilo pe ʻoku ke ʻalu ki fē, pea ʻe fēfē ai ʻemau ʻilo ʻa e hala? Thomas said to him, "Lord, we do not know where you are going. How can we know the way?" Ko e palōmesi ʻa Sīsū e taha ko ia. And this is Ko au pē ko e hala. Jesus are the promise Mo e moʻoni. That I am the way, the truth, and the life. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. ʻE toe foki mai ʻa Sīsū ia. You know, Christ will return. Kuo pau ʻene toe foki mai ʻana. It is a must that he shall return. Ka ko e fakakakato ko e palōmesi ʻa Sīsū, ko koe mo au ke ta teuteu. But to fulfill Jesus' promise is for you and I to be prepared. Moʻua hota ʻatamai In case our minds are so busy and occupied with the things of the world, Lahi ʻetau tokanga ki he paʻanga. There are many times where we worry about work and many other things. Tau teuteuʻi hotau loto. So prepare your heart Ko e ʻuhinga ko e palōmesi. Because of the promise. ʻI he uike ko ē naʻe ʻai ke fai e Sāpate Faʻē. You know, the week leading on to the Mother's Day, Ko e ʻalu ki he ngāue. Went to work. Tā mai Tūsite. Called in Tuesday. Tā mai ko ia ko e mai, Isa. And got the call and said to Isa. Ko e hā ʻetau fai? So I rang Isa and I said, "Isa, what's for dinner?" Tā mai he baby ka. So my baby, AKA wife. Sō mai foʻi laita ko tangutu he meʻa ko ē, ʻe hā ko ē. Hem kiua, ko e peti kiua ko ē. Sent me this photo of her getting her He manima. Her hands done, her nails done. Aʻu ki he ʻaho hoko. Came to the following day. Babe, ko e hā ʻetau? Called again, "Babe, what's for dinner?" Dad, don't disturb her. ʻAi hono ʻulu. And Paul said, "Dad, don't disturb. She's getting her hair done." ʻAho hoko. Following day. Ko e teuteu e kofu. Preparing her dress. ʻO fakakaukau leva mai. And I start to wonder, mothers, Kapau pē uike kakato pehē hono teuteu ia. If it was one whole week that you got yourself prepared, Māsila atu. Very sharp. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e honey. And I said, "Honey, Teuteu pē ʻa tuʻa. Prepare outside, Ka teuteu pē mo loto ko e ʻuhinga ko e palōmesi. But also prepare inside because of him." Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Ko e ʻaho ko ia ʻoku palōmesi mai ko ia ʻe he ʻOtua ʻa Sīsū ki he ʻapi ko ia. You know, that day Jesus promised Ko ʻene haʻu. That when he returns, ʻOku hangē ʻoku lau ʻanenai, ʻoku ne fakapapauʻi hono loto. You know, like what I said earlier, it reassures our hearts. Pea ko ʻene haʻu ko ia ko nautolu pē So when he returns, he will take those who were prepared to meet him. Te ne fakafetaulaki kiate kitautolu. And he shall meet us. Pea ko ia ko e hala ko ia te ne tataki kitautolu. For he is the way that will lead us. Ko e ō ko ē mo Nela mo Lātū mo meʻa ki he ngāue sima. You know, going with Brother Nela and Lātū to the cemetery, sorry, to the work. ʻE ka ʻikai. And, you know, if this didn't happen, ʻE tuku e ngāue he te ʻalu ko ē he feituʻu kehe. I'd always have to get stuff prepared, because if not, work will delay. You know, I also say to the brother Sam, and I will say, "Hey, to be organized." Fakafetaʻi, talamai ʻe Sīsū. But praise God, for Jesus tells us that I am the way. Kumi mai kiate au. Seek me. Ko au pē taha ko e navigator te u lava taki. For I am the only meditator that can take you. Naʻe lea ʻa Pita ki ai. You know, Peter said, Talaange ʻe Sīsū, ʻikai. Jesus said no. Ko e hala ko ia. For that way, Te ke toki muimui au ʻamui heʻene haʻu. you will follow afterward. Pea aʻu ki he ʻaho ko ia. Then come to that day. ʻE haʻu ʻa Sīsū ʻo tau fetaulaki, Nela. Jesus will come and will meet us, Nela. Well done, brother Nela. And who said, "Brother Nela, well done." Well done, brother Lātū. And said, "Brother Lātū, well done." And as he will turn around, he will say, "Follow me to our Father's house." Ko e fakaʻamu ia, siasi. And that is my hope, church, Ke ʻi ai haku loki ʻi ʻapi ʻo e Tamai. that I have a room in the Father's house. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku ou feingaʻi e fānau. Not only that, but I try to make my children have rooms in this house. You know, when they enter our house, Pou mei hē, Mele mei hē, Puna Pou will come here, Mele will come from here, and another child jumping from here. And this is what I want for my children. Ke u aʻu ki he fale ʻi hēvani. That when I reach heaven, Ke u aʻu ki he fale ʻo e Tamai. that when I reach the Father's house, and this is my heart, this is my heart that Pou will open the door for me. Or that Siale or Vakapuna will open the door. That they will have a room in the Father's house. For if you do not have a room in the Father's house, then it will be very sad for you and I. And that is my heart, church. Even though it gets cold in the mornings, but when I get up to go to the morning prayers, I take all my household with me. Ko e fānau, akonaki, You know, my children, I teach and I hit them. ʻUhinga he ʻoku ʻikai ke u ʻange kia nautolu e meʻa ko ē ʻoku nau Because, you know, I do not give them anything that is not useful. Ko e ʻange kia nautolu e meʻa ʻoku nau fehiʻa fanongo ki ai, kau I give them things that they hate to hear, but it's good in heart. Ko e tangata ko Steve Harvey, foʻi poko. You know, this man, Ko hono fakaʻekeʻeke e tangata ko eni. When he was questioned, Talaange leva ia kia T.D. Jakes, Bishop Jakes. T.D. Jakes said, Talaange he siana ko eni kia T.D. Jakes. This dude said to T.D. Jakes, Ko e taimi te u mate ai, te u tuku e peseti ʻe fiha ki he fānau ko ē, peseti ʻe fiha, he lahi ʻa e paʻanga. You know, when I die, I will share out in percentage to my children. Te u ʻange ki hē peseti ʻe fiha, te u ʻange ki hē peseti ʻe fiha. I will give this person a certain percentage and also so on and so on. Ko e fehuʻi vale ʻaʻana naʻe fai. But you know, the man of God said this. Pehē atu ia, fēfē koe, Jake? But what about you, Jake Bishop? Ko e tali ʻa e tangata ko ia ʻoku tuku ia. And this is what his minister said. Talaange he tangata ʻe Bishop Jake. This is what T.D. Jakes said. He ʻikai ke u tuku kia nautolu e material thing. I will not leave for them material Ko hono ʻuhinga, things. They're gonna keep running back to me. He te nau tou lele maʻu mai pē kia au. Ka naʻa nau talaange ʻe ia kia nautolu. For I will tell this person, I said this to this person, that what I place to them or what I give to them is here. ʻA e meʻa ko ē. Is this. Amen. Ko e ʻuhinga he ko e meʻa ko ē, ko ʻeku tuku ko ē loto ʻeku fānau, Because, you know, ko e meʻa ē te nau survive ai he fuʻu when I leave this in the hearts of my children, this is what they will survive from. And they are very blessed today. ʻOku tau monūʻia kitautolu he ʻoku ʻikai ke fai ha fakatanga ia. You know, today we are very blessed because there is no more denial. Tuʻusi mo e ʻulu, tolomakaʻi. And they were slandered, they were killed, heads were chopped off. But, you know, we looked upon Jesus. So question this to yourself. What about you today? You know, today, we fall because of the word of the people. Because of the heart. You know, when you turn to the side, and you know, Saloni's, you know, got a Versace bag on her. And if Isa is wearing, along with her $2 bag, then you start say to yourself, "Oh, if this person is such and such." Amen. That is tonight, church. Look after your hearts and love. You know, that is what the pastor mentioned in our devotion. To love one another, look out for each other. If is in hunger, give them some food to eat. If there is somebody who is struggling, if you look at a little Nini running around here, grab her, hug her, kiss her. That is the meaning of Father's house. You know, love, church. It is not us just coming here that we only get things for ourselves and we have money for ourselves. But yet your neighbor is in hunger. That is the promise of God to his house. Praise God. I want to conclude with us. I'd like to talk, share from the book of Proverbs. Lea Fakatātā vahe 8, veesi 32 ki he 36. Pea te u lave nounou pē ki ai, he ko e lea ena ʻa Sīsū. Ne pehē, ko ia ʻe fānau, naʻe lave ki ai e hiva ni, fanongo. Listen while you can. Amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Talaange he folofola, ʻoku pehē he folofola, ko ia ʻe fānau. And that's what the word said. Children, fanongo mai kiate au. Fanongo. Listen to me. He ʻoku monūʻia ia ʻoku tokanga ki hoku ngaahi hala. For they shall be blessed, those who take care of their ways, his ways. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mou fanongo ki he akonaki, So listen to his teachings and be wise. Pea ʻoua naʻa mou taʻetokanga ki ai. And do not forsake his words. Fanongo ki he akonaki pea tau poto ai. Listen to his teachings and be smart. You know, I say this to the pastor's wife. If the wars were an end, you say that I'm full because the Spirit is full. You know, we listen to the word of God and let us learn from these teachings. ʻOua naʻa mou taʻetokanga ki ai. And do not forsake these words. ʻOku monūʻia ʻa e tangata ʻoku fanongo kiate au. Blessed are those who hear. ʻO ne tatali ʻi he ʻaho kotoa pē ʻi hoku ngaahi matapā. And awaits every single day at my doorpost. ʻI hoku ngaahi matapā, ʻo ne nofo ʻi hoku veʻe matapā. And remains at my doorpost. Ko eni pē taimi ke tau nofo he veʻe matapā ʻo Sīsū Kalaisi. And this is the time that we should be waiting at his doorpost. It tells us that you do not just wait today and then come to Saturday, you're not there. Tala mai, ʻaho kotoa pē. But it tells us every day Ko e ʻaho eni ke tau leʻoleʻo ai. that this is the day for us to guard their door. It's true that he's coming very soon. And he is only coming to those who are prepared. And those who just stood by the doorpost and just stared up in the sky, all of a sudden Jesus will come and will take those people. He ko ia ʻoku ne maʻu au, ʻoku ne maʻu ʻa e moʻui. Amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻE ʻiate ia ʻa e ongoongolelei meia Sihova. Amen. Veesi 36, ka ko ia ʻoku fai angahala kiate au, ʻoku ne fai kovi hono laumālie ʻoʻona. ʻOku ʻofa ki he mate. Fakafetaʻi. Ko e talamai ko au ʻofa pē ki he mate. Amen. ʻA kinautolu kotoa pē ʻoku fehiʻa kiate au. Fanongo, talamai ʻoku monūʻia ʻa ia ʻoku fanongo mo tokanga ki hono hala. So it tells us, "Blessed are those who listens to his ways." And that way is only one way that we go to him. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Ko e efiafi ko eni kimuʻa ke fakaʻosi. You know, this evening before I like to conclude, Kapau ʻoku ke tangutu heni, ʻoku ha taimi faʻa mahamahaki ho loto. If you are here and sometimes you feel that your heart becomes sick or troubled, Ko e ʻaho lelei eni ke ʻai ai ʻo faitoʻo. then tonight is the best night for the cure. ʻUhinga he ʻikai ke lava ha toe tangata, toketā. For no doctor will be able to cure your heart. Ko e taha pē te ne lava faitoʻo. The only person who can cure that heart Ko e ʻOtua pē taha. is God alone. Ko e tangi ʻa Tēvita he Saame 51. That is the cry of David in the book of Psalm 151. Pehē Tēvita. Verse 10, David says, God, Ke ke fakatupu ʻiate au that you shall renew ʻa e loto maʻa. a clean heart Mo ke fakafoʻou and renew ʻiate au ha laumālie tuʻumaʻu. in me a steady heart. Siasi. Church, Fiemaʻu ke tau laumālie ke tuʻumaʻu. we need our spirit to remain still. Fēfē nai fānau he ngaahi ʻaho ni? What about children tonight? ʻOku ke busy he ngaahi meʻa lahi, ʻoku ʻai mo ke kiʻi check. You may be busy with many other things. Maybe you need to reprioritize. Or maybe because, you know, my children becomes tired of me. Because I learn to hear my love. And I only give them what will be good for them in the future. I cannot give them something that is half-half. Because I say this to them, the day you marry, if Paul will get married, but the day you marry, you will then realize your life with your husband. But in this very moment, while you are living in David and Louise's house, you will do what I tell you. Because I know that the leader, you will not go and do what you want to do. You will go and do what I tell you to do. You know, like they say, monkey see, monkey do. You know, if you see me go to the morning prayer, follow me. If Dad picks up the rubbish, pick up the rubbish. You know, church, there are many times where we can not pick up the rubbish because we feel that that's too low for us. But Jesus see the person who does pick up the rubbish. It's the same thing. You know, church, this is all our work. You cannot come and do whatever you want. And then the only time that you come and do whatever you want is if the devil has captured your heart. It is he who puts something in your heart. So if you do not be careful and you become upset about something, you will fall short. And that is what I challenge you with. This house. Parents, do not just look among yourselves. Pray. Look after your children. Make time. Hey, how are you? How's work? These sort of things. Because us, while we are alive and living, that is what we are aiming for, the house that's been promised. And that is what I want to see, that my room has been opened. And Isa says, "Hey, come, you made it." And I said, "Hey, honey." But the word tells us, you know, with this program, it tells us that when Jesus returns, Leona, you know, Mo, if you're watching tonight, Nama, do not worry about the outwards. You're outside. Do not worry about the disease. Ko e meʻa pē ʻoku ke tokanga ki ai ko ho loto. Ko ho loto, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga. Ko e meʻa pē ʻoku ʻafio mai e ʻOtua ki ai. Do not worry about because of your sickness. Because I know today that the word spoke to me first. That this is what will become troubled by is our heart. If your heart is good, everything will become beautiful. But if it becomes sick, very sad. May God bless you all. Amen. Tamai, ʻoku fakamālō atu. Fakamolemole kimautolu, Tamai, kapau ʻoku ʻi ai ha taimi ʻoku mahamahaki homau mafu. Ko eni pē ʻa e ʻaho ke mau kole kiate koe. Hangē ko e tangi mo e toʻe ʻa Tēvita. Hanga muʻa ʻo fakafoʻou homau mafu he ʻaho. Pea ke hanga ʻo fakatuʻumaʻu kimautolu, homau ngaahi loto, homau laumālie. Tokoniʻi kimautolu, ʻEiki. Ko mautolu ia ko e meʻa vaivai pē, ko e meʻa ngāue atu pē kia koe. Tokoni mai kiate kimautolu, Sīsū. Fakafetaʻi koeʻuhi pē ko ho Laumālie ʻoku kei ʻofa pē ʻiate kimautolu. ʻOku mau kei heni pē, ʻoku mau kei tuʻu ke tala hoʻo folofola ko hoʻo ʻofa. Pea ko e lelei kotoa pē mo e lāngilangi ʻi he ʻaho ko eni, ʻEiki, tuku pē ke fakafoki pē ke fakateunga ki he ʻAfiona. Huafa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Fēfē ke tau toe fakapasipasi? Ko e talanoa fakatātā ne hanga ʻo fakakakato mo ne hanga ʻo fakamāʻopoʻopo e folofola mo e malanga tāpuaki ne tau fanongo. Fale ʻo e Tamai, ko e ngaahi loto naʻe ʻi ai. Mahino ʻaupito pē naʻe ʻi ai e ʻofa. Ko e tamai ko e ʻulu e fāmili. Naʻe ʻi ai mo e ongo loto ʻe ua naʻe mamahi. Naʻe fiefia e loto ʻe taha ʻi he kamataʻanga. Ka naʻe aʻu ʻo fakaiku mamahi. Ka naʻe liliu mei ai ʻo maʻu ʻa e loto fakamolemole, pea mo e loto tukulolo. Just one heart remaining. in this household, the eldest son. This is the person who will be own everything in this house. Still remain that bitterness heart in his life. Pea ke ne hanga ʻo ʻiloʻi ko ia ʻoku ne maʻu e meʻa kotoa pē ʻi he fale ko eni. Ko e ʻofa ʻene tamai, he will inherit it. Ko e tofiʻa ia ʻoʻona, ko ia ʻoku ne maʻu e meʻa kotoa. But he still choose to have that bitterness heart. But that younger son went and changed. Sio ki ʻapi. Naʻa ne fakakaukau ko e feituʻu naʻe ʻalu ki ai ko e feituʻu ia ʻe maʻu ai e nonga mo e fiemālie. Ko e feituʻu ia ʻoku fakaʻofoʻofa. Ko e feituʻu ia ʻoku ʻi ai e tāpuaki. Naʻa ne toki ʻalu ʻo hanga mai ʻo sio ki ʻapi. Tā ko ʻapi pē ia naʻe ʻi ai. He just miscalculated it. Naʻe ʻikai ke totonu hono loto he taimi naʻa ne fai ai ʻene decision making. Naʻa ne toki sio fakalelei. ʻOh, tā ko ʻapi pē ia. Fēfē nai koe ʻi he anga ho loto ʻi he ʻaho ko eni? The father's house. ʻUluaki ʻoku ʻi ai e ʻofa ai. Pea ʻoku ʻi ai pea mo e fakamolemole. Naʻe aʻu e foha siʻisiʻi ki he fakamolemole. ʻIkai kehe pē ke u aʻu, ʻikai ke u fiemaʻu au ke u ʻalu hoku loki. ʻIkai ʻaupito. ʻIkai kehe pē ke u tuʻu ʻi he konga kelekele ʻo ʻeku tamai. Pe ko haku tuʻu vaʻe taha pē, ʻikai kehe pē ke u aʻu ki ai ʻo tuʻu ki ai hoku vaʻe. There is forgiveness. Ko e fakamolemoleʻi ʻi he ʻofa ʻa e tamai, ʻoku ʻikai ke toe manatuʻi e meʻa ʻaneafi. Ko e fakamolemole ia ʻoku moʻoni. Mahalo pē naʻa ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻiate kitautolu ʻoku tau pehē ʻoku faingataʻa ke fakamolemoleʻi. ʻIkai. Ki he ʻOtua, ʻoku faingofua pē ke ne fakamolemoleʻi. Tala pē ʻEiki, ko au eni. Ko au eni, ʻoku ke ʻafioʻi pē ʻa e tūkunga hoku loto ʻoku ʻi ai. ʻOku ou fiemaʻu hoʻo fakamolemole. Kapau ko koe e tokotaha ko ia, ʻoku ou fakaʻatā e ʻōlita ke ke ʻunuʻunu mai. Fai ha lotu maʻau. Kapau ko koe e tokotaha ʻoku ke fiemaʻu ʻe koe ʻa e fakafoʻou ʻi hoʻo moʻui pē ʻi he houa ko eni. Mahalo pē naʻa ke mamaʻo mei he ʻEiki fuoloa hoʻo mamaʻo. Mahalo pē naʻa ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ne hanga ʻo taʻofi koe ai ke ke haʻu ai ki he ʻEiki. ʻOku ou toe fakaʻatā mo e ʻōlita kiate koe. Tokanga, mahuʻinga ʻaupito. ʻOua naʻa mamahi hotau loto. He ko hono ʻuhinga ko ʻene mamahi pē hotau loto, te tau taʻofi ʻe kitautolu e meʻa lelei ko ia ʻa e ʻEiki ke ne fakafonu kitautolu. He ʻoku ʻikai ke nofo fakataha e lelei ia pea mo e kovi ha taimi. ʻĒmeni? ʻIkai ke tau haʻu tautolu mo e lelei ko ia, mo e loto ko ia, ke nofo he fale ʻo Sihova, he ko e fale ia, ʻoku ʻi ai e ʻofa ia. Pea ʻoku fiemaʻu e ʻofa ke ne hanga ʻo ʻufiʻufi mo ne kākui kitautolu. Fēfē ke mou meʻa ki ʻolunga. Pea kapau ʻoku ke fiemaʻu ha lotu, fakaafeʻi kimoutolu. We're gonna sing that song while it's up there, that verse. Create in me a clean heart. Ko e loto fakafoʻou, ko e loto tukulolo, ko e loto fakamolemole. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew a right ʻEiki, ko eni ʻoku mau tukulolo atu ʻemau moʻui fakataha mo kinautolu ʻoku nau fai e laka he efiafi ko eni, ʻe Tamai. He ʻoku mau ʻilo ki heni e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. He ʻoku mau ongoʻi ʻene lape mai kiate kimautolu. He ʻoku mau fanongo ki ho leʻo ʻofa fakafou mai he tamaioʻeiki. ʻEiki, ko ʻemau lotu ia, ʻEiki, tuku ke nofoʻia kimautolu he Laumālie ʻo e ʻAfiona. ʻEiki, fakafetaulaki mai ki he fiemaʻu ʻa kinautolu kotoa ʻoku nau fai e laka he efiafi ko eni, ʻe Tamai. Ko koe ʻoku ke ʻafioʻi e ngaahi fiemaʻu kotoa pē, ʻe Tamai. Pe ko e hā pē e fiemaʻu ko ia, ʻe Tamai, ʻoku mau tuʻu fakataha pē mo ho siasi, ko hoʻo fānau he houa ko eni, ke mau kau fakataha mo kinautolu, ke mau fakamoʻoni ki he ngāue ʻa e ʻAfiona ʻi ho Laumālie Māʻoniʻoni. Fakamoʻui ʻo kapau ko ha mahaki fakasino ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Fakaai ki he ngaahi fiemaʻu kotoa pē, ʻe Tamai. Kapau ko ha fiemaʻu fakapaʻanga, ʻe Tamai. Ko e fiemaʻu ha ngāue, ʻe Tamai. Ko e hā pē ngaahi fiemaʻu ko ia, ʻoku mau tui, ko koe ʻoku ke fakaai, ʻe Tamai. Tāpuekina mai ʻa Lualala, Hola, kae pehē ki he toenga ʻo e siasi mo e kupu kotoa pē. ʻEiki, tāpuekina siʻi ngaahi fāmili kotoa pē, ko e fuofua taimi eni ʻoku mau kau fakataha mo kinautolu, ʻe Tamai. ʻOua, ʻEiki, naʻa toe tatau ʻa ʻenau moʻui heʻenau hū mai ʻanenai, ke nau hū he matapā ʻo ʻalu ko e tangata makehe, ko e fefine makehe ʻenau moʻui, ʻe Tamai. ʻOua naʻa ngalo, ʻEiki, e folofola ʻa e ʻAfiona ʻiate kinautolu, ʻe Tamai. ʻEiki, mau fakamālō, pea mau fakafetaʻi, ʻEiki, he ʻoku mau tali lelei hoʻo folofola ki loto kiate kimautolu. Te mau fononga mo ia ko e mataʻikoloa mahuʻinga kiate kimautolu he fononga ʻoku mau fai. Pea ʻikai ke ngalo ai, ʻEiki, siʻi ngaahi fāmili, ngaahi kupu kotoa pē, ʻoku ʻikai ke mau kau fakataha heni he houa ko eni, ʻe Tamai. Pe hā pē ngaahi ʻuhinga ʻoku ʻikai ke nau ʻi heni, ʻe Tamai, mau lotu atu kinautolu, ʻe Tamai. Fakamalumalu atu ʻa ʻenau ngaahi moʻui he ngaahi feituʻu ʻoku nau ʻi ai. Kapau ko e mohenga mamahi kiate kinautolu, Mōsese, Sosiua, Sāteki, Nama mo Tolu, ʻe Tamai. Fakafetaʻi mo fakamālō ko Mafi, ʻEiki, siʻi Simote Lahi. ʻEiki, mo kinautolu ʻikai ke aʻu ki ai ʻemau lotu, nau ʻi he mohenga ʻo e mamahi, ʻe Tamai. Ko ʻemau lotu ia, ʻEiki, fakamoʻui kinautolu. Pea tuku ke nau ʻiloʻi ko e ʻOtua fai fakamoʻui koe. ʻI he tui pea mo e falala kiate koe, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻEiki, fakakakato ʻa mei ʻolunga ngaahi meʻa naʻe tonu ke hū mo kau ki ai ʻemau lotu he efiafi ko eni. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi pea mo ho Laumālie Māʻoniʻoni. Fakamaʻu ʻa hoʻo ʻaloʻofa ʻiate kimautolu ni hono kotoa pē ʻo ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. Amen and amen. Tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. God bless you all. Who the Son sets free, oh, is free indeed. I'm a child of God. Yes, I am. In my Father's house, there's a place for me. I'm a child of God. Yes, I am. Who the Son sets free, oh, is free indeed. I'm a child of God. Yes, I am. In my Father's house, there's a place for me. I'm a child of God. Yes, I am. I am chosen. I am chosen, not forsaken. I am who you say I am. You are for me, not against me. I am who you say I am. Father's house. In my Father's